tere, armas Fonte News kuulaja-vaataja. Meil on järjekordne intervjuu ja teistkordselt käesoleva aasta jooksul ma vestlen Annika Urmiga. Tere, Annika! Tere! Me oleme Annika Urm kodus ja me räägime tervislikust toitumisest ja Annika Urmi teisest raamatust. Aga kõigepealt esimene küsimus sulle, Annika. Mille pärast sa teise raamatu ette võtsid nii keerulisel ajal, et inimesed ümberringi kurdavad, et mis teha, paanika, tööd ei ole, ideid pole, mis nüüd edasi saab. Aga sina lasid teise raamatu välja, et kus sul selline idee või mõte tuli? Ja ega see tegelikult kerge ei olnud, kui päris aus olla, aga ma mõtlesin, et mis ma sellel aastal ikka teen. Et kuna kõik räägivadki, et on väga raske ja keeruline aeg, siis ma lõin lihtsalt uusi retsepte ja mõtlesin, et kuna jõuludest sai kõik alguse ja jõulude aeg söövad inimesed kõige rohkem ja kuu aega järjest, siis nad on üle söönud, siis ma mõtlesin, et see jõulud on lihtsalt hädavajalik. Nii et sa tulid appi inimestele, et nad jõulude aeg ogaraks ja lõhki ei sööks. Ja kui nad tahavadki väga palju süüa, siis on võimalik sinu retseptide järgi ennast süüa praktiliselt lõhki, aga see ei tee neile liiga, on see nii? Tegelikult ma pakun inimeste välja lahenduse, et inimesed alati räägivad igast probleemidest ja neil on nagu ülekaal, kõik igasugused erinevad probleemid, siis tegelikult ei tasu nendest probleemidest nagu järgmine samm on tegelikult lahendus. Ja lahendused nagu iga päev ongi tegelikult õieti söömine, ja minu raamatus on kõik retsepti madalate süsivesikutega ja ma mitte ainult ei too neid retsepte välja, vaid on toodud ka toiteväärtused välja, et palju on nagu süsivesikuid retseptides, et see lihtsustab kindlasti inimeste nagu toitumist. Ja kui nüüd, ja ma kirjeldan ära ka milliseid toiteaineid nagu kasutatakse. Selle raamatu puhul on kõige raskem see, et inimene võtab see raamat, hakkab lugema, siis sa vaatab, appikene, aga mul ei ole ühtegi sellist toiteainet kodus. Sest oleme ausad, ega Golden Steviast ja Steviast sai kõik alguse, aga 100 grammis on seda ju ainult 1 gramm. Et mis on 99 grammi? Nagu see toit, mida sa sööd. Et see on inimestele kindlasti nagu suur muutus. Ja kohe inimesed ei lähe sellega kaasa, seda ma tean ka. Tegelikult kõik sai alguse sinu ideest tuua inimestele suhkruvaba maailm ja kui keegi on ostnud Annika Urmi esimese raamatu, see on siis Annika Urm suhkruvaba ja see esimesest raamatust hakkas sinu selline kirjanikumaailm pihta ja inspiratsiooniks oli sinu oma tütar, kes on siis 5-aastaselt juba esimese tüübi diabeet ja tema muutiski sinu ja kogu pere ja sugulaste toidumenüüd, elukeskkonda, elustiili, kõik muutus sellepärast ja sinu tütar on sinu motivaator ja inspireerija. Et kui mina selle raamatu läbi lugesin, siis mulle meeldis selle raamatu puhul see, et see ei ole lihtsalt photoshopitud kokaraamat, nagu ma tavaliselt olen raamatupoodides ja kokaraamatuid ostnud, et pildid on nii ideaalsed, et võimatu on neid järgi teha. Sinul on need pildid siis ehtsalt oma koduköögis kõik pildistatud ja nii nad reaalelus välja näevad, aga mis ma tahan selle esimese raamatu kohta öelda niimoodi, et see tegelikult ei ole tavaline kokaraamat, vaid see on õpik, et kas sa oma teises raamatus, mis on siis suhkruvaba jõulud, kas siin sa siis õpetad edasi? Ja raamatud on täiesti erinevad, sisu on erinev, retseptid on erinev. Esimeses raamatus on tegelikult need toidud, mida minu pere sööbki iga päev. Ja reaalselt ma ise kasutan oma kokaraamatut köögis ja selle järgi ka toidu teen. Ja nüüd suhkruvaba jõulud, kuna jõulude ajal on, mul on siin ka juttu, miks ma nagu seda tegema hakkasin. Jõulude aeg tegelikult ongi see, et süüakse palju, mitu nädalat järjest. Inimestel on kõhud valutavad, neil on paha olla ja ikka söövad. Et selles mõttes see sõltuvus on ikkagi niivõrd suur sellest suhkrust ja rasvast ja kõigest muust.
et ma pidin, ütleme niimoodi, et see on lahendus madalate süsivesikuga toitumisel. Mis siis tähendavad madalad süsivesikud? Igas toidus on 100 grammi kohta süsivesikut 1-7 minu raamatus, aga ütleme, et alla 10 on ikkagi madalad süsivesikud. Et kui nüüd päris ketotoitumise juurde minna, siis seal on see 5 grammi süsivesiku piir. Aga mida see siis tähendab? See tähendab seda, et inimese insuliini nagu tase veres ei tõuse ja veresuhkur ei tõuse. Et selles mõttes, et sul ei teki tujumuutusi, sul ei teki sõltuvust, et lihtsalt on hea olla. Siin sa tegelikult nii esimeses kui selles nüüd teises, see on verivärske raamat, tegelikult on ta vist nädal on väljas olnud. Et esimesed ettetellijad on saanud sinu autogrammiga ka raamatut kätte juba, neid oli väga palju, ma usun. Et sa räägid siin tegelikult päris populaarsest toitumisest, see on ketotoitumine, ketodieedist. Räägi sellest ketodieedist, et kas see on mingi kosmoseteadus? Ei, kindlasti ta ei ole kosmoseteadus, aga seda on natuke raske jälgida. Mitte sellepärast, toidud on head, maitsvad, nad on tõesti tervislikud ja nad on nagu reaalsed vitamiinid ja mineraalid sinu kehale. Probleem on sotsiaalne. Jube raske on nagu sotsiaalses elus, sest mitte kuskil seda ei pakuta. Väljas süüa praktiliselt on võimatu. Külas käia ei ole võimalik, sest tegelikult see sotsiaalne surme, et nagu alkoholiga, et võta üks naps, siis võta üks sorditükk, mis see sulle ikka teeb. Et tegelikult ei austata sinu valikuid. Ja kui inimene, mina võtan oma toidu väga tihti viimasel ajal kaasa või ma söön hästi palju kodus, et tegelikult see sotsiaalne surve on palju hullem kui nüüd öelda, et toidu või retseptide valmistamine ja tegemine, seda tegelikult ei ole nii raske teha. Mina olen ka ketotoitumist teinud, ma arvan, et 3 aastat, aga minu keha ja tervis on niivõrd hea, et ma ei pea seda ketotoitumist niivõrd peenelt tegema, aga ma tean, et ketotoitumises tegelikult sa saad süüa kõike, kus ei ole süsivesikuid, suhkrut ja gluteeni, vaid sa saad süüa rasvast peekonit, rasvast liha, vahukoort, sa saad kõiki rasvaseid asju nii palju sisse süüa ja nii huvitav, kui see pole kaalu kuskilt juurde tule, et tegelikult su organism saabki seda energiat sellest rasvast ja see on nagu vist kõige tervislikum. Tegelikult on niimoodi, et lõpuks me tahame ikkagi, et ketoonid tegelikult tulevad rasvast, aga me tahame tegelikult, et ju kasutaks meie rasva, meie enda rasva. Et tegelikult kütusena kasutatakse ketoone, mis siis tehakse meie enda rasvast. Algul süüakse rasva natuke rohkem tõesti sellepärast, et inimene on näljas ja tal on see süsivesikute sõltuvus on nii suur, et ta ei saa sellest see näljatunne on suur alguses, kui sa sinna ketoosi lähed. Et ikkagi inimestel on sellepärast on meil rasvakommid ja muud asjad, aga ütleme nüüd headest rasvadest me räägime, sest et mina ei arva, et avokaadost või linaseemneõlist või lõhest keegi inimene paksuks läheks või pähklitest. Et tegelikult on ikkagi süsivesikud need, mida sa üle tarbid ja mis siis rasvaks deponeerivad. Ja teine asi, mida hästi palju on miks nad on gluteenivabad, sest et kõik jahud ja kõik asjad, mida me kasutame on seemnetest. Ja seemnetes ei ole gluteeni ja tänapäeva gluteeni päris nisust ei tohikski süüa, sest et see on täna GMO muundatud ja seal on 28 erinevat kleepuvat ainet sees ja ta ei ole üldse sulle hea, ükskõik mis pidi vaadates. Aga täna poest väga gluteenivaba leiba ei saa. Et minu üllatuseks on inimestel hästi palju leiba, tahetakse hästi palju leibasi. Ja mul on raamatus ka mõned leivaretseptid, aga mis ma olen aru saanud, et mis inimestel puudus on, siis ma olen välja töötanud 16 erinevat kuivainete segu, mis on tegelikult siis madalate süsivesikutega ehk ketotoitumisele sobivad. Ja minu lemmikud ongi peaaegu siin kohe käes, on kaneelisaiad, aga meil on ka pannkoogijahu, siis on ka tordipulber, millest saab teha kõike võimalikke erinevaid kooke ja 6 erinevat leivasaia, pitsa, burger, kõik asjad, et tegelikult
kui sa täna poest neid asju ei leia, siis nendes kuivainete segudes sa saad edukalt nagu kõik asjad ära valmis tehtud. jah, ja tegelikult ma räägin natukene jälle enda kogemusest, et need retseptiraamatud mõlemad, ma olen absoluutselt kõiki need toite proovinud, söönud ja siin on ka tegelikult lumepallisupp olemas, piparkoogid, kõik asjad on siin olemas. Verivorst on olemas, et tegelikult on nende 2 raamatu peale kokku nii palju toite, vist on mingi 90 retsepti. Tegelikult sa ei tunne mitte millegist puudust, kui sa nende raamatu järgi toitud ja see on tervislik, see on tõsiselt tervislik ja sa elad, sa särad, sul on energiat, sa magad hästi, sul pole depressiooni, sul pole ühtegi tervisehäda ja mis on mind üllatas, on see, et mina kui väga sihuke sportlik ja tervisliku eluviisiga viimased, ütleme nüüd 20 aastat julgelt olnud. Mina pole haiglas ega haige olnud alates 10. eluaastast, sest ma tõesti armastan ennast. Ja ma jälgin väga, mis ma söön. Ma olen ka elus vahest patustanud, aga hiljuti ma tarbisin spetsiaalselt kapsleid, mis ma lausa Ameerikas tellisin, sest armas kuulaja-vaataja, tegelikult meil on tohutult palju tervisetooteid, igasugust toidulisandeid, vitamiine, mineraale. Aga inimesed jälle ahnitsevad kõike need, keegi rääkis, ma võtan ka. Tegelikult on seal ikka suur vahe sees, hiljuti tegin Fontenewsis artikli teepuõlist, et ka õlil ja õlil on vahe ja nii on ka nendel toidulisanditel vitamiinil on vahe, sest et väga palju on ikkagi meil seda jama, mis pakutakse turul ka käsimüügis, hulgimüügis, otseturundusega. Et tuleb väga hoolega vaadata, mis toidulisandid sa tegelikult endal sisse sööd ja kas see imendub, omandub ja see on ikkagi vaba kõik võimalikest halbadest mahuainetest. Ja mina sõin siis ka spetsiaalselt kapsleid ja nüüd sina tõid Eestisse, ma olen varem ostnud neid konjaki juures tehtud shirataki nuudleid ja kõik asju, aga nendel oli väga siuke ebameeldiv lõhn juures, kui ma paki avasin, ega ei kippunud eriti sööma küll neid. Nüüd sinu oma võtsin, need üldse lõhna, nad on imelise maitsega, ma ei pea enam kapsleid sööma, räägi, millega tegemist on. Tegelikult on shirataki nuudlid juba 1500 aastat vanad. Et tegelikult see lõhn ei ole muud kui, tegelikult see tuleb säilitusainetest. Et toode on endiselt ikkagi hea, ma usun, et ma olen ka poe omas söönud ja tegelikult nad ei olegi nii halvad ja muud ei ole võtta, siis võtagi see. Aga minu jaoks on ka üllatus, et tegelikult see on glükomannaline pulber, mis on probiootikum ja nüüd on tehtud sellest riis ja lintnuudlid ja spagetid ja kõik võimalikke asju ja seda sa söödki nagu päriselt riisi või makaroni. Ja mul on siin raamatus toodud ka, on 5 erinevat retsepti ja mõelge, kui tore on see tegelikult, et tegelikult selles tootes on 97% vesi ja see 3% on see glükomannaline pulber. Ehk siis probiootikum, see on puhas probiootikum, mis on hea sinu kõhule, kehakaalule, ta alandab kolesterooli, diabeedile, ta on nagu ideaalne toiduaine ja ma tean, et sa võtsid seda ennem kapslina lausa. Et tegelikult nüüd on tehtud sellest toit ja miks mitte süüa sellist toitu, mis ongi, asendabki, ta on nagu päris toit ja sa saad kõik vajalikud toitained oma kehale, et tegelikult toit on sinu kütus ja kui sa paned ikka õiget kütust sisse, siis sa tunned ennast hästi, sul ei ole paha olla ja sa ei söö ka üle. Sest et mis mulle nende makaronide, shirataki nuudlite ja makaronidest kõige rohkem meeldib. Mu kõht saab täis ja mul on enestunne hea. Kusjuures ma söön neid ka vähem. Et kuna see on ikka kiudaine ja ta täidab kõhtu ja hoiab kauem kõhtu täis. Jah, nüüd ma nagu ei pea nii palju neid kapsleid sisse sööma, sest ega see kapsli see kest ei ole ka kõige parem organismil, aga kuigi ta ei ole halva midagi. Nüüd ma söön neid shirataki nuudleid, mis on siis konjakitaime juures tehtud. Väga-väga tervislik kiudaine. Kusjuures ma tahan seda ka rõhuda veel, et nagu sa ütlesid õigesti, et tegelikult sinu toit on sinu kütus ja sa pead toituma targalt. Absoluutselt nendes kõigis retseptides on tohutult kasulikud kiudained sees, mis on sinu tervisele seedesüsteemile kõige tähtsam, näiteks süllumhusk kiudaine, süllumhusk pulber. Siin on
Xanatam Cum, siin on niivõrd palju häid asju rääginud. Tegelikult põhilised, ja ma räägin, et põhilised seemnejahud, mida me kasutame, on kuldse linaseemnejahu, mandlijahu. Kuldse linaseemnejahu sellepärast, et seal on omega-3 palju sees ja kõike palju vitamiine. Tegelikult on ka leibades asjad on sees, on meil šiaseemnejahu, esimeses raames on šiaseemne pubert, et need kõik asjad on nagu päriselt nagu puhas vitamiin, mida sa sööd. Et tegelikult on nii tore nagu süüa kõhtu täis saada nagu täisväärtuslikult asjast. Ja kuna on Golden Steviaga väga nagu skandaalne olnud ja hästi palju tähelepanu pälvinud, kahjuks negatiivselt, aga võib-olla paljud lugejad ja kuulajad ei tea seda, et meil tegelikult on täna Golden Stevia inuliiniga. Inuliin on jälle prebiootikum, mis on hea sinu seedesüsteemile. Kuna maltodextriiniga mõni soovinud seda ja mõtles, et see ei ole ikkagi hea, kui see ei tõsta veresuhkrut, tänaseks on see 100% kindel. Juba 100 diabeetikud on seda proovinud, aga meil on inuliiniga stevia ja samamoodi nagu 1/10, et sa seda kasutad hästi vähe. Tulemas on muideks ka monk fruit, mis ilmselt jõuab meile järgmine nädal. Et tegelikult need on nagu looduslikud magustajad ja siis on need veel segatud prebiootikumidega, et selles mõttes nad on nagu ülimalt tervis, et selles mõttes, et jah, mõnele võib-olla ei meeldi stevia maitse, aga samas jälle ma tean väga palju inimesi, kes nagu seda tahavadki, aga ma olen täheldanud nüüd seda, et need, kes on nagu päris suhkrusõltlased olnud väga pikka aega, siis tegelikult nende sõltlaste suhkru maitse vahetus on palju raskem kui see inimene, kes tegelikult ongi vähe suhkrut söönud. Tema ei saa sellest aru ja seda steviat ja see magusust on tal ka väga palju vähem vaja. Aga neil on ka alternatiivi, meil on eritritol ja see monk fruit tuleb, et selles mõttes, et me mõtleme kõigi peale, et nad saaksid selle magusa vajaduse nagu ja need magustoidud tehtud nagu õigete asjadega. Ja ma tahaks rääkida veel ühest olulist asjast veel, nimelt vaatamata sellele, et sa oled need 2 ägedat raamatut teinud valmis maailmas hullul ajal, kus mõni hädaldab, et ei ole ideid ja mis edasi saab, sina oled 1 aasta jooksul 2 raamatut valmis teinud. Sa ei jää istuma nendele raamatutele, vaid sa korraldad ka kursusi. Räägi nendest kursustel, mis kursustega tegemist on ja kui tihti sa neid teid? Ütleme niimoodi, et ma proovin iga kuu teha ketotoitumise tugigruppi. Jah, igaüks saab ketotoitumisega ise hakkama, võib lugeda selle kohta, peabki lugema, aga väga tihti on grupist abi selleks, et ikkagi jõuda ketoosi, sest et üksinda on kogemusi vähe ja minul on juba natuke rohkem kogemusi erinevad grupid läbi viinud ja tegelikult on jõudu vaja ja selles grupi koosluses on jõud. Samamoodi teen ka kokakursusi ja toetan välja erinevaid retsepte erinevatele firmadele, et kui on, ütleme niimoodi, et kui on vaja ikkagi madalat süsivesiku retsepte teha, siis mina teen need retseptid valmis. Veel siin räägin, et Eestis on üks joogitehas, kes kasutab vist sinu maale toovat steviat. Jaa, nii. Tegelikult seesama shirataki riis on sees ka verivorstis. Et tegelikult jõulude aeg verivorsti ise teha, muidugi on natuke keerulisem, aga siin raamatus on täpselt samm-sammult toodud välja, kuidas seda verivorsti teha. Ja sinna läheb shirataki riis. Et selles mõttes, et see raamatu eesmärgiks on, et inimesed tervislikult toituksid just jõulude ajal ja ennast üle ei sööks. Et see raamat annab võimaluse nagu tegelikult hoida ennast tervena jõulude aeg. Ja, mina julgustan neid raamatuid ostma ja palun ütle, kus kohast inimene saab nüüd seda raamatut osta ja kus kohast ta saab neid Golden Stevia kõik need imelisi kuivaine segusid ja tooteid osta. Mõlemad raamatut saab goldenstevia.ee/pood ja samas poes on olemas ka kõik ketokuivainete segud, kõik need kuldse linaseemnejahu, mandlijahu, šiaseemnejahu ja kõik kiudained. Kiudained on väga raske leida, et seal on psüllumusk, seal on kaerakiudaine, seal on kartulikiudaine ja neid tuleb natuke veel juurde kohe-kohe ja samuti shirataki nuudlid. Need on kõik tegelikult e-poes olemas ühest kohast, et tegelikult on nagu lihtne nagu tellida. Nii et nagu ma aru saan, siis sinu tegelikult põhirõhk ongi töötada välja retsepte, annad välja raamatuid,
korraldad kursusi ehk koolitad inimesi nüüd olema terved ja toituma tervislikult ja targalt. On see nii? Jah, on nii. Samas ütleme niimoodi, et tegelikult selle suhkruvaba sihtgrupp on ikkagi väga peenike sihtgrupp, et selles mõttes, et inimesed, kes nagu teavad, kuidas toituda ja tahavad õieti toituda, on tegelikult meie ühiskonnas natuke liiga vähe. Et ausalt öeldes ma tunnen muret selle pärast, et diabeetikud, ketotoitujad ja siis tervisetoitujad on teatud vanuses teatud sihtgrupp inimesi, aga neid ei ole nii palju. Ja ma ausalt öeldes imestan, et inimesed, kui sa vaatad neile peale, sa ei saad aru, et ta on haige juba. Tal on naanahk kehva, tal on ülekaal, ta väsib kiiresti ära, ta kogu aeg räägib, et ta on kas stressis või väsinud. Ja siis sa mõtled, et miks ta ei tee midagi endaga. Aga siis ma saan aru, et ega sa ei saa õpetada neid inimesi, kes ei taha sind kuulata. Et tegelikult on ikkagi need inimesed, kes on juba nagu teadlikumaks saanud, need leiavad ka ülesse ja väga tihti tuleks mulle ütlema, issand jumal, sa tulid õigel ajal mu ellu, sa tegid seda, siis tänatakse nagu eraviisiliselt. Sest kuna on ka palju olnud skandaale, siis tegelikult inimesed nagu ei julge ka nagu tulla nagu avalikult nagu sind toetama. Aga samas jälle öeldakse, issand, sa oled nii tublit ja nii õiget asja. Siis tegelikult need asju on väga hea kuulata. Ja ma tänan neid inimesi, kes tulevad ja ütlevad mulle seda. Ja tegelikult inimesed ei saa teisi muuta. Te saate ise ennast muuta. Ja te võite alustada ise ennast ja olla eeskujuks. Siis muutuvad ka teised. Noh, skandaalid on igatpidi kasulikud asjad, sellepärast, et meil on ju infoajastu ja informatsiooni saab igalt poolt paari nupuliigutuse kätte ja tavaliselt on niimoodi, mina oma kogemus tean, et üldiselt halba räägitakse teisest taga siis, kui see halva rääkija ei tunnegi seda teist inimest ja ta pole isegi äri teinud ja pole midagi ostnud temalt midagi. Ja üldiselt teine kategooria inimesi, kes halvasti teisest räägivad, on lihtsalt kadedad, nad on ise saamatud ja nad on sinust allpool. Ja kolmas kategooria on sellised inimesed, kes tahavad lihtsalt ära panna, sest et see ongi nende ainukene oskus ja haridustase. Minul on neid ette kõiki tulnud, aga selles mõttes, et neid on tõesti kõiki ette tulnud. Aga ütleme niimoodi on nüüd teine pool, kes nüüd päriselt nagu neid retsepte ja raamat kasutavad ja neile ma päriselt abiks olen, siis tegelikult nad tulevad ja ütlevad nagu see tänu, mida ma nende käest saan, on ikkagi kaalub need nukrad hetked ka üle, on ju. Et tõesti, ega need, kes halba räägivad, ei ole ju kliendid ega kasutajad. Ega meil ju kliendikaebus ju ei ole, on ju ainult inimesed. Tundmatute inimeste kaebus. Jah, tundmatud inimesed, kes tahaksid nagu ära panna. No tegelikult nendes raamatuses on mitme inimese kommentaarid olemas ka. Need on väga ilusad kommentaarid. Aga tahad sa midagi veel öelda inimestele? Ma tean, et meie tulevik on ju tegelikult laste kätes ja mina tegin hiljuti ühe loo Fonte News kanalis laste toitumisest ja inspiratsiooni andis minu enda lapselapsed, et tegelikult meie lapsed toituvad halvasti ja kuidas sina... Minu lapsed toituvad hästi, sest et ausalt öeldes tänu sellele pandeemiale ja kogu sellele situatsioonile olen mina hakanud kodus tegema väga palju rohkem süüa ja minu lapsed raudselt söövad täna tervislikumalt, vähemalt seda, mida kodus saavad, olgu need pitsa, burger, pasta, magusööd, mida iganes, siis ma tean, et nad söövad tervislikult ja ausalt öeldes on mu lapsed ka terved, et tegelikult nagu kui ma kuulen kogu aeg, et ümbergi inimesed on igasugusest, kas või selles COVIDis või mis iganes gripis on ju, minu lapsed ei ole, minu lapsed on terved, et tegelikult see ikkagi on immuunsüsteem, mida sa pead toitma ja sinu toit on sinu kütus. Kui sa paned õiget kütust, oled sa ka terve. Aga tore, Annika, ma tean, et sa oled eelnevalt rääkides, oled jaganud neid raamatuid koolidele, lasteaedadele, diabeetikute gruppidele, arstidele, tervisenõustajatele, sa oled väga palju heategevust teinud, sa oled neid raamatuid sadade viisi ka niisama andnud, et inimesed saaksid targalt ja tervislikult toituda. Ja ma arvan, et siinkohal võiksimegi oma intervjuu täna lõpetada selle lausega, et inimene on täpselt selline, millised on tema mõtted, tema sõnad, tema toit ja tema keskkond tema ümber. Nii et
elagem tervislikult, mõelgem 10 korda ennem kui te selle realiseerite, mis teil pähe tuleb. Mina tänan, aitäh sind ja mina soovin kõigile vaatajatele häid tervislikke jõule ja olge terved. Olge terved, armasta ennast, nägemist.